Madyambu ya namuntlha eka Ngula ya Vutivi hi vutisa ku, Xana wa swi tiva leswaku a swi le nawini ku va tihosi ti koxa swibalo kumbe mithelo eka vaaki? Ma swi vona loko vanhu va a loveriwile, loko a ya tribal va fika va la va cheka tibuku, va cheka ku munhu wa kolota. Xin'wana na xin'wana lexi u xi endlaka loko u ya ehofisini ya tribal, muti u za humesa mali. Va Ndhavezitha kumbe vukosi a byi fanelangi ku tiyisisa xibalo xo karhi ka vaakatiko. Ho pfumala maphorisa yo khoma. Loko ma ri kona ma ta famba ma khoma tihosi leti va pfaleriwa hi ku hakerisa vanhu mali swi nga fanelanga. Mi langutise Ngula ya Vutivi, vito ra mina ni Khazamula Ngobeni. Tihosi ta ha ya emahlweni ni ku koxa swibalo ni mithelo eka vaaki ni hambileswi khoto ya vumbiwa ya tiko yi nga swi yirisa. Xivutiso xa hina madyambu ya namuntlha i ku, xana hikokwalaho ka yini tihosi ti tshikiwa ti tlula milawu hi ku sindzisa vaaki ku hakela swibalo ni mithelo? Vukosi Mathonsi u burisana ni vaaki lava nga ni swirilo. Hi ku ya hi xiboho lexi xa Khotonkulu ya Vumbiwa xa 2024, tihosi ti hava matimba ya ku koxa swibalo kumbe mithelo kusuka eka vaaki. Hi ku ya hi nawu lowu, i mfumo ntsena lowu nga na matimba ya ku koxa swibalo. Muganga wa ka Phaphazela hi wun'wana wa miganga laha vaaki va vilelaka hi tihakelo ta vuhosi. Hi van'wana lava nga mangala nandzu ekhoto. Xirilo xa vona va ri va vuhosi va tikisela vaaki lava nga evuswetini. Hi 2014 hi ti 8 ta October, muti wa mina wu tshwa na madyambu. Wu tshwini ku tshwi tindlu hinkwato ku sala xitanga ntsena. Ni pfuki hi xa mundzuku ni ya ka mukhomi ni ya na va hlamusela ku muti wa mina wu tshwini. Loko ni fika le a tribal va fika va ni vutisa ku ni na fayili na? Ivi ni ku fayili ni hava na ku fayili i yini, a ni nga swi tivi na ku i yini hi ku a ni nga ri na phepha. A ni nga swi tivi ku va vula yini. I va ku ku group-iwa mavito hinkwawo ma vanhu lava nga laha kaya ivi u kota ku endleriwa fayili leyi nga na stand number. Ivi ni ku ni hava. I va ku laveka mali ya so ku ta kota ku endlela. Se ma swi vona ku a va ku va lava 130, ene 130 yaleyo ni hava. Ni tlhela ni jika ni vuya ku haleni kaya ni ta va byela ku ve ku laveka i mali ya 130, like mhana mina lavo ni bebula a va denda. Va teki mali liya ya 130 va khwachakhwacha va ni nyika, ni kota ku ni tlhelela ku ka mukhomi ku ni yisa mali leyiwani ku va ta kota ku va ni pfuna. Matshan'wini na ku yona tribal, yona tribal na vona Ndhavezitha ku hina hi langutisiwa hi vona, hi vona Ndhavezitha, hi vona va fanele va yimela swilo hinkwaswo. Ni ya ni fanele ku ni ya na rilela ka vona, mara a va ni pfunanga handle ka yini, handle ka mali. Mina hi mina GT Khosa, ni tshama kwala ka Phaphazela. Swi vava ngopfu leswi endliwaka hi tribal ya hina loko u yi ka yona. Hi ku loko u ya ka yona a swi endleki swa ku nga humesi mali. Loko u ya ka yona va lava mali, ku ri u humesa mali va kota ku ku endlela leswi va lavaka swona. Maphepha ya vona ma huma hi mali. A hi a hi loko u ya thelela golonyi u fanekele u kuma phepha leswaku u tshama kwihi. Mara loko u ya le va lava mali, va lava 50 rand ya ku u va kota ku thelela golonyi. Se swi sweswo hikuva hi pfunekile hi ri na mukhanselara, hi swo swi se swi hi pfunaka ku ri hi nga ha yi le ka mukhomi hi ya lava maphepha ya yo thelela tigolonyi. Xin'wana na xin'wana lexi u xi endlaka loko u ya ehofisini ya tribal, muti u za humesa mali. Hambi u xin'wana na xin'wana lexi u lavaka ku xi tirha, u fanekele u humesa mali ku va ta kota ku ku tirhela. Hi leswi tribal ya ka hina yi tirhisaka xiswona. Vaaki va ri loko va tsandzeka ku hakela swibalo, va vukosi va va khoma hi voko ra nsimbi. Va va xupula hi ku va alela vukorhokeri bya ku va avela ni ndhawu ya swilahlo, ku va tsemela switandi eminkarhini yin'wana va va alela ni ku va tsalela maphepha ya ku tiyisisa leswaku himpela i vaakatiko. Ma swi vona loko vanhu va a loveriwile, loko a ya tribal va fika va la va cheka tibuku, va cheka ku munhu wa kolota, a byeriwa ku u kolota mali muni, a fanele mali liya a yi hakela, ende loko a ri hava u boheka ku famba a yi lomba hi mhaka ku U ta xi endlisa ku yini xidumbu u ri na xona? U boheka ku ti hoxa xikweletini hala tlhelo u ri na problem yo ni feliwini ni fanele ni lahla munhu wa mina. Se mina hi ku rhandza ka mina a ni lava ku muthelo u hela. Se loko hi ri hava mali yaleyo wo famba hi kha hi tsutsumatsutsuma ka vanhu hi kha hi lomba mali ku loko ni onhekeliwile ni onhekeliwe se na le na ni ya onhekeliwa futhi mara hala ni ri xirilweni ni tlhela ni kuma futhi xirilo leyi va nge i tribal yi pfuna vanhu ene phepha leriya ro khandziyisa leriya ya ri xa hi xava phepha leriya va nga ri teka le mahala va ku ra mfumo mara laha hi ri hakelela rona lawani se hi twa swi hi swi hi vavisa ngopfu hina vanhu. Loko a loveriwile a chachiwa mali yo tala a nga ri na mali wa ha lava ku tirhisa mali ya ku ya ku fihla loyi a nga a nga a nga onheki a nga a nga lova mara still wa ha laviwa mali ya ku ri a humesa laha tribal ku ri a ta kota ku lahla munhu wa yena. Hi leswi hi karhataka ngopfu swilo sweswo. Vaaki va ri mhaka yin'wana yi va vilerisaka i ku xibalo xa le vukosini i xikolokolo nguvu ya Pitori. Hambi u na yona mali kumbe u hava, u sindzisiwa ku hakela handle ka sweswo va vukosi va ku fularhela. Phalamawani ni nga ma khoma laniwani. Loko mi ya le aka mukhomi mi fanele mi kuma ku lembe rin'wana na rin'wanyana mi fanele mi hakela xibalo xa 40 rand lembe rin'wana na rin'wanyana. Loko u kumeka u tlule lembe loko u ya u ya ku hakeleni u fanele u hakela na leyi endzhaku hi ku loko wo fika u hlangana na na problem yo karhi kumbe u feliwa kumbe u lava ku endla swin'wanyana a tribal ku rhanga maphepha lama emahlweni na fayili. U fanekele u kuma u khomi fayili u khoma maphepha lama hikuva va nga ta kota ku ku tirhela. Loko u ri hava nchumu a va nga ta ku tirhela. A ni forced u ta endla yini loko va yi lava va yi lava hi forced u fanele muti u hakela wena u nga swi lavi ku hakela vona va va ku hakela se u ta endla yini? A swi tsakisi swilo sweswo ku loko vanhu yi vuyile yi ka yi hakelisiwa timali ya timali 2310 rand u tlhela u tekeriwa mu hakela swilo yona mi ta endla yini? Se n'wina hi ku mi pfuna vanhu loko mo hi pfuneta ku mali yeleyo loko va ku yi hakeliwa yi vuya yi ta hi tirhela la la kaya la hi ya holo ya wena sweswi mi tshame nhoveni a mi fanele mi ri hofisini mi kha mi kuma swifene ka yi nyikisa mi kuma moya wa kahle ma swi vona. Swa mi tsakisa loko mi tshame enhoveni wo fana leyi mi ti tikweni ma swi vona ka hi swona e hi lunghiseleni na hina hi kota ku kuma swa kahle. Mi nga fambeli kule loko hi vuya emavhengeleni va vukosi va ri ku fambisa migingiriko ya vaaki a hi matlangwana handle ka mali. Kambe minhlangano ya ku yimela vaaki yi banenge ehansi yi vula leswaku tihosi leti tlulaka nawu ti fanele ku khomiwa. South Africa hi na vumbiwa lebyi byi vulaka ku ti-levy kumbe tax ku hakela mfumo wa le xikarhi ku hakerisa mfumo wa le xikarhi na masipala ntsena. Hambi ku ri province a yi hakerisi se hi kumeka ku ri na ti-tribal authorities kumbe ti-traditional authorities leti hakerisaka ti-levy. Se ti-levy leti va ti teke kusukela le ka apartheid leyi. A ku ri apartheid a yi ri na ndlela ya yona yo hakerisa vanhu ti-levy loko lembe ri hela i fanele ku i tshama endhawini ya matikoxikaya ivi hakele mali yo karhi hi lembe ya ku u tshama kona. Se swilo leswiya ka apartheid a va endla hi swona ti-development a va teka mali liya va maka yona swikolo va maka tikereke va maka ti-creche. Se lava sweswi va fike va swi teka ka mfumo wa xihlawuhlawu va ta na swona va kala va hakerisa va xava titeretere va maka tindlu kun'wanyani va teka vasati va ku ve va tekela nsati hi mali ya ti-tribal levy. Se va tlhela ti-tribal levy letiwa loko va kume mali liya va fika loyi o ka nga hakelangi va n'wi byela ku a wu nge lahli munhu wa wena loko i feriwile ene loko i nga hakelangi tribal levy va ku a hi ku tsaleli proof of residence. Se va swi endlela vakhegulu lava va kumaka mudende ka mfumo va swi endlela vanhu va swihole va swi endlela na vanhu lava nga tirheki. Se hina hi ku tanihi minhlangano hina hi wela ka ti-affiliate ta ARD Alliance for Rural Democracy i minhlangano yo hambanahambana ka ti-province hinkwato. Se la Limpopo hi kuma ku Ku na nawu lowu nga endliwa hi Palamende ya Limpopo, hi wona wu ri woxe ka milawu ya tiprovinsi hinkwato ta South Africa lowu nge levy yi ta hakeriwa loko premier a yi gazetile. Se hi languta hi kuma ku premier wa Limpopo a nga si tshama a gazeta na wun'we from 2003 ku fikela namuntlha, a nga si tshama a gazeta na wun'we. Tax letiwani ku ti va ti hakeriwa i mfanelo wa vaakatiko ku va hakela ku hi mhaka ku i va fanele va kuma ti-services la ene loko va kha va kuma ti-services hina tanihi na hi vukosi a ku na laha hi kumaka i subsidize ya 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 ku hi va hi kha hi pfuna vaakatiko. So timali leti ta ti-levy leti ti va ti kha ti pfuna ku hi kota ku hi pfuneta ku tiko ri kota ku ri famba hi timhaka ta inani ta ku xava na ti-material ta inani ta ku service inani i vaakatiko. Tihosi ta Limpopo ti ya khoto ti vula ku tona ku za ti hakerisa hi mhaka ku mfumo a wu ti nyiki mali yo tirha swa ofisi. Se hina hi nge ku nga fayiniwi vanhu hi mhaka ya ntirho wa mfumo. Mfumo hi wo wu va holelaka, wu va xavela timovha tihosi, wu va xavela ti-cellphone, wu nga tsandzeka njhani ku xava maphepha na michini yo printa maphepha va tsutsuma va ya ka vanhu lava va nga tirheki. Hi swona leswi hi nga va yisela na swona khoto. Khoto yi yima na hina yi ku hi kahle ngopfu, hi vule swilo swa kahle va nga hakerisi. Mara na sweswi va kala va hakerisa lero ku lo sala a va khomiwi lava hakerisiwaka. Se ho pfumala maphorisa yo khoma. Loko ma ri kona ma ta famba ma khoma tihosi leti, ma khoma na vatirhi va vona va pfaleriwa hi ku hakerisa vanhu mali swi nga fanelanga. Hi ku tiva ka mina, va Ndhavezitha hi vona va tivaka vaakatiko va vona ku tlula na vakhanselara. Leswiwani swi vulelaka ku va Ndhavezitha va tiva ku muti wa vusweti hi wihi emugangeni, ku na loko munhu o ta a loveriwini hi murhandziwa wa yena, loko ku ri va swi ta muti lowa ka Makamu wu na vusweti, va ta wu pfuneta va nga lavangi nchumu. Lexi vulaka xo ka va Ndhavezitha i ku a va tirhisi leswi mafambiselo ma xintu ma vulaka swona. Va ta swi tiva ku muti lowuya wu nga swi kota ku endla swo karhi, kambe va nga sindzisi swi ze swi vula ku muti wun'wani wu nge swi koti ku ya lahla murhandziwa wa wona hi mhaka ku wu pfumala 200 rand kumbe 20 rand ya ku hakela swin'wana. Hi yo mhaka xiboho lexa khoto xi ta xi lwisana na toho timhaka teto ta ku hi fanele va Ndhavezitha va swi tiva ku va fanele va hanya na vaakatiko va vona. Ku ri ku loko hi ya ku vhoteni hi vhota ku fana, ku ri constitution ya hina vumbiwa bya hina byi ri ku na equality, ha ringana. Se hi ringana njhani loko lava nga madorobeni va nga hakerisiwi ti-proof of residence, hina hi nga switandini hi hakela, swi vula ku a hi ringani. Leswi vula loko ku vhotiwa hi nga ha vhoti hina hi ku hi tshama karhi hi fakiwa khakhamu. A hi ku va tikisela, ni nga kombisa na le ka masipala, masipala va ku hakeriwa hina hi ti-levy teto na kwala kolomu tilokixini loko va fanele va endleriwa ti-service a va va endleli without va hakeli inani i swi sweswo. So hi leswi ni swi vulaka ni ku ri yini hina loko hi nga va nga vaakatiko va nga hakeli na hina swi ta va swi kha swi hi tikela ku xava inani i ti-equipment leti ti faneleke ku ti pfunaka vaakatiko. Hi ku leswi ni nga tlhela ni swi vula ni ku a hi subsidiziwi kumbe ku inani mfumo wu hi pfuna ku hi kota ku hi inana hi pfuneta vaakatiko. Lexi nga pfumeleriweki i ku loko munhu o tsandzeka hi ku a siwanekini ku humesa mali yaleyo, loko a fanele a kuma mphakelo wa vukorhokeri ka vukosi byebyo, va kombisa ku a va nga swi koti ku n'wi pfuna hi ku a nga humesangi 20 rand. Sweswo a swi le ku pfumeleriweni. Hi leswi nawu lowu vulaka swona. Leswi nawu lowu nga vula swona wu tlhela wu vula ku kumbe xiboho lexi hina hi ri mfumo hi fanele hi ta mahlweni ka khoto hi ta kombisa ku hi yisa ku yini mahlweni ku ndla ku vaakatiko va swi tiva swilo leswi na va Ndhavezitha va ya mahlweni va hanya hi xiboho lexi. Hi submitini a khoto ku komba ku hi ta tivisa tinhlengeletano ta va Ndhavezitha leswi hi nga ku swi ndleni siku na siku ku va Ndhavezitha va swi tiva. Hi ringetile ku kuma angulo kusuka eka nhlangano wa tihosi hi ku kunguhata mbhurisano ni mutshami wa xitulu Hosi Ngove, loyi a nga hetelela a nga ha kumeki. Loko hi vuya emavhengeleni hi langutisa ku xana vaaki lava nga hansi ka ntshikelelo va nga endla yini ku papalata tihakelo ta vukosi leti nga riki enawini. Hi tlhela hi amukela nakambe eka ngula ya vutivi laha madyambu ya namuntlha hi vutisaka ku xana wa swi tiva leswaku a swi le nawini ku va tihosi ti koxa swibalo kumbe mithelo eka vaaki ke? Se lexi endlaku i timhaka to hina loko a ku sunguleni hi endle sweswo swo ya aka commission loko hi ta za hi ya fika va Sandton a hi fikela timhaka to a ku heli swibalo a hi tiva ku mfumo se tax wu tirha hi woxe mfumo tax munhu u taxiwa loko a xava xinkwa a taxiwa loko a xava mugayo a hi nga swi tivi ku tax ya taxiwa hi tihosi tihosi ntirho wa tona hi ku languta ku vanhu va tshame kahle ematikweni ya vona na loko ku loviwile va tsarisa ntsena ku swimanimani u lovile i va lunghisa ivi va nyika lavaya va tirha swilo swa vona se hi langute ku sweswi vanhu loko va ya va ku va ya lomu tihosini va fika va kuma va laviwa ku hakela mali yo karhi u ta kota ku hundzela emahlweni se hi swona leswi hi hlamarisaka hina hi tiva ku tax mina ni tiva ku tax yi herile loko Ndhavezitha mukhomi vona mali liya kumbe ka nkarhi wun'wanyana va yi share va ku phapazela mali leyiwani na yena Ndhavezitha a nga yi dyi mali liya a vitana tiko a hi byela ku mali liya mi yi humesaku la ya ti ya ya yo yo thela le aka mukhomi hi leyi hi faneke hi vona ku hi hluvukisa yini la atikweni hi fanele hi endla yini hi yona mali liya ivi hi kota ku hi tshama ndhawini hi vona ku okay ku endleka yini la atikweni hi xilo lexi xotaka manghavi lamaya mawini hina va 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 ka phapazela hina va vuhosi hina ma swirhapa swa hina nakona ka pfuxiwa na la atikweni la ku na swirhapa ku na swirhapa swo ringana swinharhu la ku na swirhapa swa le vukosini ku na swirhapa kun'wanyana hala ku na swirhapa le i swinharhu mali leyi a ta hi pfuna ku hi endla migingiriko yo karhi kona la atikweni na vanhu va ta kota ku va kuma mintirho va kota ku va nyikiwanyana kota ku na vona va dyanyana mara hina ho tirhela doku yo fa ntsena mina aka mali leyi yi hakeriwaka leyiwani loko ku ri ku hi hakela hi lunghisa masirha mo vona hi leswi swirhapa swa hina ku a darata ndhawu leyi tihomu ti wisa maribye xava maribye vo dira ka vona vanhu lava loko hi ya hi ya kuma phepha rero ri hakelela ku hi lahla vanhu lava se mali liya loko a va hi nyika hi kota ku biyela fence leyi ya swirhapa leswi a hi nga ta rila se ma swi vona maribye lama a vona ni kuma njhani ma wisiwa hi tihomu mara mali kha yi humesa se hi humesela yini hi xo xivilelo xa mina xexo loko mali yaleyo yi huma ku ri ku va hi nyika yi tirhisa service ya la kaya hi nge vileli mara loko hi kha yi nyika yi famba hi nga tivi ku ya kwihi kumbe yi tlhela yi ka government loko ku ri yi tlhela ka government a yi vuyisi hi kota ku biyela swirhapa swa hina hi wo mahungu ya mina malama mi nge ni kombisa ku ku na xiboho xa khoto ya vumbiwa lexi nga va kona lexi a xi kombisa ku section 25 ya nawu wa le Limpopo wa ku fambisa swa vuhosi na institution ya vuhosi a xi fambisani kahle na vumbiwa bya tiko leswi swi vulaka ku va Ndhavezitha kumbe vukosi a byi fanelangi ku impose kumbe ku tiyisisa xibalo xo karhi ka vaakatiko sweswo hi swi amukerini hi ri mfumo hi tlhe hi twisisa ku hi fanele hi yisa ku yini hina hi lava ku ri loko hina hi ya laha hofisini hi nyikiwa phepha mahala ku nga hakeriwi nchumu vanhu va nga ha hlupheki a fambaka a lomba mali loko a loveriwile ku humesa mali ku ya lahla xidumbu xa yena sweswo a swi a swi a ha swi lavi hina munhu loko a ya tribal u faneke a endleriwa maphepha ya yena ku nga ri na ku humesa mali hi ku mali ya ku tirheni eka ku lahla munhu mara sweswiwani tribal yi lava mali swi karhata ngopfu sweswo hina hi tiva ku home affairs hi yo yi tirhaku hinkwaswo ene le home affairs a va hakelisi munhu e loko va hundzela le mahlweni a va hakelisi munhu vanhu va hakelisiwa hi tihosi home affairs yi kahle yi endla swilo hinkwaswo kambe tihosi ti va ti kha ti endla Vukungundwana. Hambi na le swibedhlele loko mi fanele mi ya mi ya pfuneka, mi va mi gandlela gandlela swilo, mi fanele mi humesa mali ku komba ku yi fanele yi kota ku yi tlhe yi inana yi pfuneta xibedhlele ku xi kota ku xi inana xi ya mahlweni. Na hina hi va hi kha hi nga kumi inani i ti-subsidy kusuka ka inani ka government ya ku hi kota ku inani. Swi vula ku hi ndlela yin'wani va vula ku ti-service leti loko ti kha ti endliwa, mina swi vula ku ni fanele ni humesa mali on my pocket, and which is i swilo leswi swi nga ta tika swinene. Hina haleni ha ha ri ku pfuneni hi ndlela ya ku loko ku ri na vatirhi lava nga thoriwa hi mfumo wa xifundza, ha va hakela. Na tindhuna leti nga recogniziwa ha ti hakela, vanhu lava lava nga recogniziwa ha va hakela, kambe a hi se fika ka xiyimo lexi xa ku hi swi kota ku kumbexana tribal yo karhi hi yi pfuneta kumbe hi mali se kumbe 100 000 kumbe mali yo karhi ku va ta kota ku endla swilo. Mara hi mhaka ya xiboho lexi, hi le ku ringeteni. Se manjhe ni nga va ni hlanganile na vanhu va executive committee, hi kombisana ku hina matwisisele ma hina ku a hi fanele hi va pfuneta, kambe mi ta tsundzuka ku mali na yona yi na vukali bya yona. Hi ta va hi ri ku swi langutiseni, ni le ku vulavurisaneni na premier. Premier va nga ta vulavurisana na mutirhikulobye wa mina wa ti-finances. Loko ku ri swa koteka, hi kota ku va pfuna ku va kota ku tirha va ya mahlweni va sevhisa vaakatiko va vona. Lero swa swi lava ku MEC na premier va endla pulani ku va byela vanhu ku a swi fanelanga ku hakerisa mali leyi, a yi le nawini. Tihosi ta ka hina a va tlheleli ndzhaku, va tirhisa leswi vakokwana a va tirhisa swona, va rhandziwa hi vanhu. Tihosi ta namuntlha a ti rhandziwi hi vanhu ku a ti tirhi swona leswi vakokwana va tirha swona. Vakokwana a va rhandziwa hi vanhu ku a va ku va endla leswi vanhu va nga va byela swona. Se tihosi ti ndla leswi ti nga byela hi mfumo, vo rhumiwa ku famba mi ya endla swo karhi, va kumeka va swi ndla swin'wana va endlisiwa swa wrong, hi ku ti-MEC to tala a ni hi ti-politician, a va swi tivativi kahle swa milawu. Vo tiva sweswiya va nga toyitoya, va vhotiwa, va ku hi vona vakulukumba leyi, mara a va languti milawu leyi ku yi tirha njhani laha hansi, yi fikelela njhani ka vanhu. Se tiko ra hina ri na milawu, a va swi tivi ti-MEC na va premier ku va fanele va risa tihosi letiwa, va nga tirhi ku va nyika timovha na ti-cellphone ntsena, a va tlhela va va languta ku va landza swona milawu na. Hi fike makumu ka nongonoko wa hina wa namuntlha. Loko mi ri na mahungu, mi nga hi tsalela hi email eka ngula@sabc co za. Facebook na X hi kumeka hi SABC Mahungu. Riperile.